Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 9 tarík Októbor 2025, aijjar hóbor óilde ziín ARSA asé, itarar torfóttun midiyar muntu statement diyé de iín ódda ARSAr fañs zon foijjonto membar Bangladecór mare dabai goittó giyé buli hoi Mogor torfóttun hoódde iín ódda ziín niki Rohingya ókkolor uore ódde zulum híinor babote, kemor mare hálot duk tokolifor babote ar Butidongor mare Rohingya ókkolore gola haçi hótom gorí feledde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Aijja zibá Rohingya koumor azadir hóabor ekkán din, zibáre 9 Októbor buli hoó, zibáre Rohingya koumor dilor mare azadir hóab foida óiye de din híba, ar Rohingya koumore lagatar zulum gorí aiyé de iínor wafes juab diyé de uggúa dinore, ar uggúa Rohingya ziíne niki Arkanor hókolla buliyóre demak dil de, itaralla ekkán dhoóñr din ar din ibáye Rohingya koumor azadir hóabore tham goijjé de uggúa din ibár mare. Onorar muntu Rohingya koumor hóbor iín loi házir ówa giyé ar hóab yíanore fura goríbolla lagatar Rohingya koumor torfóttun nojuwan fuainde lagatar mehénnot ókkol gorédde dehá za. Goto hailla 8 tarík Októbor 2025or din zibá RSOr Defense Force zibá niki asé, Rohingya Defense Force, ibár uggúa zimmadaror torfóttun Bangladecór BD News 24 asé de ibáre uggúa interview diyé de héçe Rohingya koumor zedún átiyar dóijje de asé, itará beggíline ekkán moksódor uore Mog bagir loiyóre mukabela goríyóre zair, ek báiyor loi ek bái obuzabuzi asé né dhíkka, kintu koumiyotir moksód loiyóre, azadir moksód loiyóre beggíline ekku fúañti nogoilleyó alok alok zaga ókkolor mare Mog bagir hélaf mukabela ókkol gorír buli hoi RDF or torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé, aró híbar torfóttun hoiyé de Rohingya koumor uore yar age Bormar militariye zendilla zulum goijjé, héttun aró dhabol goríyóre Mog bagiye Arkanore kobza gorónor baade gorédde yíanolla buliyóre Rohingya koumor zominore wafes faibolla buliyóre añárar torfóttun larái mare lami giyé goi. Aró híbar torfóttun hoódde añára Rohingya koum ziín niki así iínor óiye de zomin Arkan yíanore honóttor mare noforaiyum, yíanolla mukabela gorí zaiyum. Añárar yían añárar zomin, añára yíanore hámoká azad goríyum nizor áte. Ar endilla ziín Rohingya koumor uore zulum gorédde itaráre moutor juab diyóre zaiyum. Añárar mukabela Mog bagir hélaf, ziín terrorist asé itarár hélaf Allar hókum nobir torika mutabek din bodin añára tarár loiyóre mukabela goríyóre zair. Ar íbar torfóttun hoiyé de, zedún añárar Rohingyar átiyar dóijje de fathi asé, iín beggílin ehón ettefak ói giyé goi, bos ekkán moksódor uore, ekkán beggílinor nozoriyar uore, yíanolla añára beggílin uggúa, añára mozbutir sáñte añára ettefak óiye de yíanore hoóir, terrorist Mog bagi asé de hítara joldittú joldi añárar zominottún saf gorí felaiyum, tarattún hámoká háli gorí di zou foribó, eén hoiyóre hoiyé. Aró híbar torfóttun Rohingya koumor hélaf ziín niki Mog bagir torfóttun misá hotá ókkol feladde, propaganda ókkol feladde, iínore añára condemn gorí. Ar Mog bagiye hoóde iínore tuáñra demakot nodiyó. Ar Mog bagiye hoóde hítara ziín noiya noiya dhoilla bodhoilla story ókkol banaiyóre, story híinore dahái tará goijjé de hosúri íinoré luwaibolla gorédde, zendilla óbo goi, hámicalla tarár goltiré luwai nofaribó, duniyaiye sáf gorí zani faribó, honnúa sóiyi, honnúa terrorist, baade honnúa sóiyi rastat mare ar honnúa azadir larái goríya nizor zominottún uçíyoré aibó buli hoiyóre ARSOr boyan mutabek zana giyé. Ar Mogor midiya ókkol asé, itarar torfottún hoódde Mongdu mare mukabela óiye de híinor zoriya ARSAr torfottún zohóm háiye de éttun fañs zon foijjonto Bangladecót mare zaiyóre dawai ocúd gorédde, éndilla Bangladecór hókumotor zimmadar uggúar torfottún konfam goijjé, eén hoi Niranjana News ziyán asé, yíanor mare leikké. Ar zeén tará niki ARSAr membor ókkol asé, héttun ekzon cómbare Teknafor ziyán niki Hóikom buli, Wáikom ziyán niki asé, yíanor bordarottún dabai goríbolla Bangladecór héçake góille baade ódde fúañti fúañti ziín ARSAr membor sair zon foijjonto Bandorbonor ziyán Naikkon Suri asé, yíanor Gongdung zaga ziyán niki asé, yíanottún Bangladecór héçake dabai goittó góille baade hítararé dabai goríbolla buliyóre éndilla Bangladecór héçake góilto diyé buli hoiyóre Bangladecór torfottún hoiyé hoór, kintu fúañti fúañti taráre hoçé dabai gorédde yíanor babote nohoó, eén hoiyóre yó hoór. Baade ziín niki Ramu zaga asé Bangladecór, híanor BGP 30 ziyán niki asé, yíanor dui lombor zimmadar Themmu Kazi Mahatabuddin Ahmod hoóde ibár torfottún hotá mutabek ziyán niki Lompom Fara buli hoiyóre asé, yíanor dá Búdidongor uttore ziín niki Necasong Mektaing 55 dá 56 dormiyani mare mukabela soledde híanor abas ókkol aiyér. Ar BGP ziín asé hítarar torfottún acá nogorédde héndilla hálot ókkol loiyóre samna gorá foribó buliyóre añárar torfottún iínoré thaith gorí diyé. Ar Mogor midiyaye hoódde hálot hóraf noofán, tuáñra iínoré sóoliyó, eén hoiyóre bordar hañsattún Mog bagiye Bangladecór military dá baade BGP re warning diyé, eén hoiyóre yó tará leké. Ar BGP r information mutabek Mog bagi dá ARSA ARSO dormiyani mare border cross goríyóre Bandorbonor ziyán niki Alekua town ziyán niki town asé, yíanor sair lombor building ziyán niki asé, Longpong Fara buli hoiyóre asé de, híanottú dá Búdidongor kessú kessú zaga ókkolor mare larái ókkol óiye, eén hoi lekér. Baade Oktoboror 4 tarikká ARSA dá ARSOr membor asé de hítara Mog bagir Weleng hoóde ziyán Mog bagir gáñthi asé, yíanoré góli kobza goríbolla kucíc goijjé, kintu tará kobza gorí nofaré, eén hoi Mogor torfottún hoór. E há bútorgo hóbor mutabek becá-becí zaga ókkolor mare Mog bagir gáñthi ziín asé, iínottún Mog bagi ókkol dáiye goi, kintu ARSAr membor ókkol, ARSOr membor ókkol tará góliyóre tarár bouta no tháke de, tarár moksód bouta thákon no, taráttun Arkanor zomin ziín Rohingya koumottún lofélaiyé iínoré wapes lon, kintu ziín Murung ókkol asé, itarár torfottún hoódde Mogor midiyaré, éçe ódode hár ekkán gáñthi mare Mog bagir bouta ókkol asé, ítara aijjó kobza gorí nofaré, eén hoiyóre yó tarár torfottún midiya ókkoloré hoódde yíanoré yó zana giyé. E há Bangladecór mare ziín jenosaidoré bordac gorí nofarí, 10 lakor uore Rohingya sára loiyé hítararé duniyar torfottún WFP r through hána fina modot goré, e há hána finar modot iín mace mace de, e há macor mare ziín hána finar modotor raconor kard aiccé, iínoré súraibolla buliyóre WFP distribution centeror muúntu lain dóriyóre din bór endilla taráttun tíai táa foré, endilla hálotor mare kessú kessú burá manúic, norom manúic ítara é duror mare norom ói yáto óran ói zagói, yáto adá óran ói zagói, yáto mori zargói de yíanoré yó endilla dahá zar. Goto hailla endilla ekkán bicí ocántir hóbor faa giyé, Cófiulla uggúa 53 bosóijja Ruáingga zibá kemp 18, bolok L 14 hoóde yíanor mari WFP r torfóttun hána finar modot goréde híinor lainor mari tíaiyé dé héçe bicí óran óiyore mori giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar thík duijja goromot mari íba hoek gónta foijjonto siriyal nomborot mari tíyai táikke dé íinot híba becá bicí duk tokolif faiyé, ar híbaye honó dhílla duk cúk goríyore racén nin loiyé, baade racén nin loonor baade górot mare dettót mare giyé, óran óiyore atíkka íba é durot mare fori mori giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki distribution center asé, iínor management ziín asé, iín becá bicí hóraf, yíanolla buliyore becá bicí manúic ókkol duk far, hás gorí burá maiyafuain ókkol, burá manúic ókkol, burá fuain ókkol racénolla buliyore siriyal dóronor mare becá bicí duk far. Yíanolla buliyore management center ziín asé, ítarattún suitable time loiyore endilla time frame ókkol lamba goríyore diyore endilla doonnan becá bicí zoruri buli hoiyore endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá zar. Ehá, ziín Ruáingga endilla kemot mare no tákiyore kessú kessú baáre baáre táke dé endilla yó dahá zar. Ar kessú Ruáingga ókkol Bangladecor kemottún tará racén fadi loi no kula de hísafe nizor femililla dabai ocód endilla torhari torhari hábar dói dekíle no kula femili beci óile ítara baáre zaiyore endilla ham ókkol goré dé. Iínor yó Bangladecor hókumotor zimmadar ókkole operation gorí goríyore dóri fele dé yíanor yó dahá zar. Endilla Bangladecor ziyán nila eriya asé, yíanor mare keriya táke dé endilla Ruáingga 38 zon foijjonto ziín niki rep asé hítara dóijje, ar góror girós uggúa maiyafuaré yó dóijje buli hoi Bangladecor hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín niki dóijje dé Ruáingga asé ítara Nilar ziyán niki Fenghali buli hoiyore zaga asé, yíanor 4 lombor gór ziyán niki asé, yíanor mare endilla ziín niki rep ókkol asé, ítara lokal ókkolottún information foonor baade tará uggúa special operation goríyore ítara beggúnore dóijje buli hoiyore yó hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar 38 zon dóijje dé héçe ekzon Bangladeci zibá góror girós asé íba baade ar 37 zon foijjonto ziín Ruáingga asé ítara keriya goríyore táikke hoódde yíanor yó zana giyé. Aró ódode oinno Ruáingga endilla goto hoek dinor bútore 170 zon foijjonto ziín Bangladecor fulic, BGB ar rep asé ítarar torfóttun dóijje, ziíne baáre zaiyore ham goríbolla, dabai ocód goríbolla, yáto baáre keriya loi tákibolla endilla kucíc gorédde Ruáingga Oktoboror 7 tarik foijjonto. Goto bicíbbar lótiyore Oktoboror 7 tarik foijjonto Ruáingga 170 zon foijjonto dóijje, ar 170 zonor mare 88 zon beçain, 50 zon beçiyain, 32 zon gura fuain dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ar hítararé ehón endilla kemor hotti ekkada kemottún asé dé hísafe hár ekkada kemor mazi ókkolore wafes kemot mare gosái diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol baáre no niyolibolla buliyore Bangladecor kanun mutabek rukí diyé dé hísafe hár ekkada zagat mare baáre baáre táke dé Ruáingga íinore beggúnore dóra zaibo buli hoiyore endilla ziín BGB ókkol asé ítarar torfóttun hoódde yíanor yó zana giyé. Beca diya Ruáingga ókkol dabai ocód goríbolla zade íinor yó endilla dóra foredde yíanor yó hóbor faa za. Ar ziín ehón Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé ítarar torfóttun becá bicí duk tokolifor hálotor mare zindigi gorér. Ar din bodin Mog bagiye taráre sai saiyore mone hoódde endilla goi dóri loi zaiyore gola haçi félai dedde yíanor yó hóbor faa giyé. Buzidongor ziyán niki Kingchong fara asé yíanot uggúa Ruáinggare ziín Mog bagi asé ítara dóri loi zaiyore arekbar híbare hoek gónta baade gola haçiyore endilla bilot mare félai diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar mabola híyan endilla 21 tarikka Septemboror óiye dé yíanore zana giyé, kintu net no tonor zoriya tarár torfóttun information di no fare buli hoiyore yó hoiyé. Ar zibar niki dóijje manúic híbare ziyán niki gáñthi solombor asé, yíanor dháke ziín gáñthi ókkol banaiyé Alfasisor, yíanor mare endilla becá bicí Ruáingga ókkolore zulúm gorí gorí mare dé, héndilla ekkada mochúr Buzidongor mare ekkada gáñthi, ziyánottún Mog bagiye zulúm gorí goríyore Ruáingga ókkolore mari féle. Ar híyanor uggúa zimmadar Ong Naing U hoóde hítar torfóttun zibá Abu Taher hoóde ibáre 24 bosóijja uggúa Ruáingga, íbare dóri lizaiyóre endilla gola haçi félaiye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Abu Taher hoódde híba Yonchongor farattún endilla bára mariyóre, ziín saike theksi loiyóre bára mariyóre zadde héçe adá rastattún zibá niki Ong Naing ó asé, íte dóriyóre gáñthi mare loigiyé goi, baade endilla becá becí baijjaiyóre gola haçi bilor mare félai diyé, baade félai donor baade farattún tin zon foijjonto Ruáingga ókkolore bolazuri dómki di dhakiyóre ítare garai félo, en hoiyóre garai féla baiyé, kintu ítara óde farar mare honó zoriya ítar gola haça endilla malumat faiyé, kintu ítar femilir torfottún Ong Naingur ziyán niki gáñthi asé Solombor, yiánor mare zaiyóre endilla fusár loileyó tuáñrar fuare añára nodóri en hoiyóre yó íte íkar goijjé. Ar areddin híbar gola haiththa faiyé. Ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar torfottún hás goríyóre mabala yián uggúa Mogor fuaye bára loi giyé, bára loi giyé dé héçe ítar tor thiañ maiggé ba tuáñra kola ókkole kiyó thiañ magodde, tuáñrattún eçé sori goríbar aibólla moka nái. Yián añárar dec, añárar zomin, añára kobza goijjí dé, yiánolla buliyóre tuáñra añárattún thiañ magi nofaribá, engori ba tará tará matamati óiye, há íte abar Ong Naing ó de ítare honor baade ítare dóri lizaiyóre endilla gola haçi mari félaiye hoódde yiánor yó óbor faa giyé. Ar endilla nizor maa boinaindor uore zulum goredde ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar kélaf ziín Ruáinggar nojuwan fuain ókkol asé, ítara bodola loiyé zaibou, nizor hók wafes loibou. Arkanor Búdidong, Mongdo, Radidongottún Ruáingga koumor zomin bada dinadi hísabe Mog ziín niki sur gorí oinno mikkáttún endilla báci báci aiccé dé, iínottún hás gorí óine neeli zoó foribó. Arkanor zominot Ruáingga koumor hók yiánore kaim rakíbolla Ruáingga koumor nojuwan ókkole endilla nizor loi nize wada gorí Allar modot loiyóre hámoká gorí zaibou buli hoiyóre din bodin Ruáingga ókkolor nojuwan fuainde endilla Arkanor bútottún hoódde yiánor yó zana zar. Ar ekkán kúcir hóbor, ziín niki Ruáingga koumor átiyar doijjé dé ítara endilla Arkanor zominor mare zaiyóre larái goredde yián baade ek báiyolla ek báiye endilla nomilileyó tarár moksódor uore tará miliyóre endilla ódode ekzonor moksód zendilla beggúnor moksód ekkán loi hísabe gorí zadde yiánolla buliyóre becadiya Ruáingga kúci óiye. Ar kissú endilla kemor mare borbadi félaibólla kucíc goredde endilla udun din endilla ARSA re saport goró buli hoó, ARA re saport goró buli hoó, dahaiti goríbolla saport goró buli hoó de, ítarar torfottún endilla becá becí kemor mare 9 Októbor banódde óite gile, yáto 9 Októbor olla ham goródde óite gile, yáto ARSA r saportar zedún asó edúnore endilla tuáñra eri de félo, yáto neeli zogói, ossó zodi añára operecon soladde óite gile tuáñrattún duniyar mare tákibar rasta no tákibo, endilla hoi hoiyóre, endilla kemor mare ziín niki dahaiti ókkol asé, ítarar torfottún dómki ókkol dedde yiánor yó becá becí hóbor faa giyé. Ar ziíne dómki der ítarar nam añára onorar muntu nohoóir kiyólla, ítara de gorér te siníbo. Añára ítarare endilla warning di, honókka zodi tará zodi gorát táadde óite gile fura koumor ducmon bonibó, ar fura koume taré endilla kanun mutabek Bangladecór sáza diya baibolla kucíc ó goríbo buli hoi, endilla kemor komitir torfottún hoódde yiánor yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre becá becí cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.